Iya, iya, Kanting Mas, anglaraken kunang kawisésané. Iya, iya, Kanting Mas. Tongéténgang kesaktian, Nyai. Nista dama sulaksananya. Tong sajan nista dama sesolahan Nyainé. Nglarang darma pangiwa, matemahan darma weci. Ana lo, anes inrangkana, amati-mati wong tanpa dosa. Né Nyai ngorang nglarang darma pangiwa, tong adi jani Nyai. Mabalik muri nglarang darma weci. Anesti aneluh nerang jana matiang anaké selak. Iya. Iya, iya, yan tan salah. Iya, iya, tinggi. Ngaru sining kira-kira jo. Wani kita kawet udah lawan. Ya, ya. Menawa tan nguruk, tan kerasa déta. Rikalaning sira, tiang Kanting Mas. Upaya ngelawan kita marang wengi kanang dirah. Kanawang cai. Raden, raden, ada pengiwané, ulah kau ngepet, satu saya. Ayo, ayo, matiakan. Jatuh, amat kita. Lama kana sira. Dipo pinaka ratu-ratu. Mara wénten ing kandang dirah-dirah. Lamakana samuka, wénten ing kandang dana ngalaraken kanthi kandang dana. Kang Wake dari Raden Raja, sini Raden Raja. Engkén carané, kami sang kenal sama Iwa. Dah, terus aku. Ya, ya, Kanjeng Mas. Ya. Iya. Iya, Kanjeng Mas. Apan agung dosane? Apan mula gedé dosan Nyainé. Sadar mangkin. Sing ulun amapet patenda. Sing bungan Nyai lakar mati. Iya. Aku kunang ajar begitu. Menawa sampun pepekatan di kandang Cipta Ratu. Ya iya luir kunang-kunang anarung sasih, iya neri nasa-nasa ya. Eh, saya sama menjadi raja. Mirip suka sastra di kelas saya minta tanah. Cara dene kunang-kunang, ada namanya dene bulan. Kita mau selesai. Mangke tanang laranda, ulun apet patenda, saksana. Ayo, wong kita luwih wong kawis ne aku, aku takon. Oke, tak pada tentu kapan kau sekali. Mo, iya tangting mas. Yan kene polah ingan ika. Nirton ingan ika ngwarahaken ingan ika. Laraken punah darma pangiwa, lamakana sida nyuju di tanah. Dong. Dadi adi muk nyedayang Ida Anak Agung. Dija kadarman wong itu. Papan kita wis mati-mati wong tanpa dosa. Sang apa sing nemu ingan ika sing mati? Apa? Muk suka ngematiang anak sing kabeh. Yen anak kelakon orang kok satria. Ya. Yai, tangting keras, Yai, yo, keras. Yo. Tangting keras, anak, yo. Jalan moge, melarang matan. Darmaning pangiwa. Sing jawanen. Kula menang kena lakar kuasa dini di Jakarta. Wah, pinaka ratu di ratu, raja di raja. Nah, itu buahnya itu. Dewa lakar angon mok pakuwanto dini di bumi. Yan mangkana luwih aturan tirta. Adiang para dari itu, Pak. Silahkan, Mas. Oh, oh, ya, Kanjeng Mas. Aku satu rantu aku. Aku, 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 nang marep apa? Mahyun menadi pinaka naranata maring tanah Dirati saya makan. Oh, mula keneh mukulin malu nih. Melajahin darma pangiwa mula makeneh lakar nguasa-nguasi di jagat Dirati gitu. Yuaningan iku pinaka naranata. Ngelaraken kanang darma pangiwa. Pangganing bilang mangup marikaneng sorin tawangsa. Yen mbok lantas dadi raja, nglarang darma pangiwa, yen inar ngamayang tiang keken ja cara. Mbok bingin gedhe kewala tan pedun. Aduh, lantas si panjak satmaka kidang, makedek lakar ngedus dituduh kapan, ya lakar nemuane madak rahayu kok, yen gitu palaksanan kok. Ware wau karena satu hari. Wadian cekung karena lima. Iya. Wadian. Iya. Mulih, Dewa, mulih. Lan sing mulih, Dewa. Sing ingetan mbok pinaka adin mbok. Meh-meh keteng matani awu. Kamu juga. lawan sira nara sinden jagat diraja. Wah. Eh. Bakal to Anting Mas. Oh, Anting Mas. Kéwala mangkin ingetang siapa? Kari temu ayu masih dana sarwa ayu, niata kata moni kala masih dana sarwa ayu. Kéwala kéné, Mbok. Inget pesan karma né, Mbok. Sapa kari kang temu ayu masih dana sarwa ayu, niata ketemuan ngala masih dana sarwa ayu. Jelé kai, Mbok. Jelé langkat. Sela pulo, Mbok, sela langkat, Mbok, kéto. Kéwala kéné. Kéwala kéné. Wit mangkin ketekaning gelah to, mamun, ya, ya, iki sira tan pihak mari tangan gelah. Sing ada tiang mangkin jaga pajang. Wah, bener. Kemudian iya mangkat urus raja mencari-cari kang kita memang boleh warung. Ané jani, ada sisi ané mémé makejang. Apa mesti dong medak kaki. Cina bakti dia mapan ada durang masuk. Lah, enak kok nak kena kurang sisi yang sedang. Sini.